سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبعدد كل علة وشفاء. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ya Rabbal Alamin. Añára kissú gunáhgar golam, ai Allah, kissú mozlum muhajirin ól loi, sada sada dari ola murubbi ól loi, elakar dindar noujowan jubok bái ól loi, onor hañsé bíkkukor moto duiyan háli hát thani dóri giyí. Allah, doya gorí añára beggúnor zindegir somosto guná hotá maaf formon Allah. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ya Rabbal Alamin. Añára zará hát thainní, añárar onekor maa nái, onekor baf nái, onekor maa baf uboizon nái. Ondokar koborot cáyito asé, hon obostát asé nozaní Moula. One doya gorí añárar maa baf zarár koboror bacinda ói giyé, kobororé rouzatun min riyazil jannah banai don Allah. Ya Allah, añárar dada dadi, nana nani, attiyo sozon, farailla fotibeci, bicéc gorí ei mosjidor andare koborostanot zoto mumen mumenat cáyito asé, fottekor kobororé rouzatun min riyazil jannah banai don Allah. Ya Allah, bout biyaraimma manúic, osusto manúic, ó ai Allah, osusto córir loiyóre dirgókkon boi táikke, zedún biyaraimma asé, cefaye kulliya ajela nosib formon Allah. Ai Allah, somosto biyaramottún cefaye kulliya ajela nosib formo. Ai Allah, añára beggúnoré sustotar hayat nosib formo. Ai Allah, emon emon kothin kothin marattok rug biyaram, zei biyaramor hono dabai nái, hono daktor nái, éilla biyaramottún añára beggúnoré hefazot formo. Aziyar mahafiloré kobul formo. Aziyar mahafil zará entezam goijjé, tarár dilor monor somosto mubah hajat furon formo. Tarár foribar forizonot zará koboror bacinda óiye, kobororé rouzatun min riyazil jannah banai don Allah. Ya Allah, añára beggún gunáhgar, onor dorbarot touba gorír. Doya gorí añára beggúnor toubare kobul ar monzur formon Allah. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ya Rabbal Alamin. Añára zará hát thainní, añára beggúnor fokkóttun lokkó kuthi dorud o salamor hádiya cunar Modinar Rouzaye Akdosot foóñsai don Allah. Sára biccór mozlum musolman ólore borfur saháijjo formon Allah. Ai Allah, sára biccór mozlum musolman ólore borfur saháijjo formo. Filistinor mozlum musolman ólore borfur saháijjo formo. Arakanor mozlum musolman ólore borfur saháijjo formo. Bárotor mozlum musolman ólore borfur saháijjo formo. Ai Allah, añárar háttin mukót musibar age age onor rohomot di zindegir guná musi don Allah. Allah, nozani hondin hon thaimot hon zagat mittuboron gorí. Allah, nozani hálla buli zibonor céc munajator. Ai Allah, nozani hálla buli zibonor céc touba ar. Doya gorí añára beggúnor zindegir somosto guná hotá maaf formon Allah. Añárar háttin mukót musibar age age onor rohomot di zindegir guná musi don Allah. Ya Allah, zedin duniyaittún zaiyum mui mittur bisanot khatama bil imanor doulot nosib goijjón Allah. Kolmaye toiyiba fori fori muski háñci di iman salamote zaibar toufik dan formon Allah. جس گھڑی نکلے بدن سے میری جاں، کلمۂ توحید ہو وردِ زباں۔ ربنا یا ربنا یا ربنا، آتنا مقصودنا مطلوبنا۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.